tini sip chotodosi hini hinjago eba tai ama busak hini bo hinjago phia khana hangki ama busak kotor phia ba tini kwbangma jagao mo haikei ashram rogo puja khlailai tongo eba bo sirlai tongo eba lukurok khulmai tongmani phia ba tini kaisa no jokha khowai hangkoni bisingo klaijak behela bari amchai komla bagan lengti bari aroni ashram ni mung ungkha siri siri ma chondi mongolo ashram o ashram bo tini bo sirlaikha eba khulumlaikha lukurok o committee ni mung ungkha suburai suwalung motha phiaba o subarai suwalung motha tabukbo borok khalai tongo abo haike kwbangma jaga no bongni ashram tongo bongni abo haike no khalai phimani kwbangma bisini simi phiaba tini o siri siri ma chondi mongolo ashram bo tini behela barini takhok borom ganang Arundev Burma bo tini aro Mahadev mukti kaisa riwikha phiaba bobo abo hai mutai rono tui tomoni bagino borikha abor siming boya botai behela bari bazaro bo soni puja mondir kaisa tangai bo mutai rikha a jagao phiaba bongni o je siri siri ma chondi mongolo ashram borongni tini bai bising yaphano 10 বছর কাওই টংখা বরংনি অর ফুজাংমনি phiaba borok bosoro waisa eba waini borok mela khlailayo phia tini hingkai borokni olom mela krei tini hingkai borokni oro bos rilayo lukurok eba khulumlayo rang khoksa khongni beralai janjani khatong tei eba tai gan gita borok tini khalayo phia lukurok aro mansarok haike hangke aro pholi jago hinibo sawi khnarekha aro pujao phainai lukurok tai subrai suwalung mothani lukurok bo sai khnarekha takhok orun kogrikha bo je mantei kubun jagao bo abo haike chubanani bini bwskango kha yapri sejak hinibo bo sai khnarekha oro simingya kubonik jaga bo rinani abo hai khosman khangke bo thangrinani hinibo bo sai khnarekha tini naitongni pulan sing paithak jora soya kare chini kok tv channel bising tei o mangphili no tini ni o puja no ini oro je puja o phailai mani o je o lengti bari amchayo je oro kaisa ashram bono tini puja khlai mani busok rephai mani boliro ridari ni oro boliro khasoli mane busibo je busibo ya kone nongni nukhurok bo bahairo matong जों सिनि ताबुक रंदे आनि कायसा मानसा खायने गाबो मानसा आबो फलि का हंकाय संगो एमने फलि आबो फलि गो कायते और आश्रम रो बरक रक्तंगो डेली तो बरक डेली पूजा खायो र काय संगो पा आमा बुष्या पूर्णिमा हंकाय डेली आरती खायो बन प्रार्थना खायो बन आराधना खायो के बातंग बिनि साया ओइ बिनि बुंगो के बातंग ओदिबास के बातंग और खायतो संगो म खायसे आयांगो के बातंग बिगुरो सिनि गुरु देनि आयांगो आराम baksor tongnai baksayang thana abo ngai tasu jotole nung bor je busi tomani busu bisi kakha angkone bisi kajang no kubang mano kakha oro je busi phai tomani ngai o je busi tomani ro tasu jotni nukhunok bo bahiro an nukhung ka jo tasu jora phito ani je mani je no hamu sabo na kaham dong kaham no dong ngai nung tabuktai je mohairok mane je busrok dia tongkho mohai mutai no kathati abo tongkho mane hindu ni bisingo bo o hindu samajta ga aba hairong no tabuk tam kogrok kasanai ang aba hairong no hukak kok kasana musumani hinamake abo ishwar mane samsalayo ishwar jotone ek hoinai bikai কিন্তু जों ईश्वर जतने एक जतने मानिवो जाति तो सिनि एक गया सिनि जाति सिनि तंगो ताइ कुबुनि जाति तंगो थुरुक बसं तंगो वानजि बसं तंगो सिनि देबरमा बसं तंगो हंकाय देबरमा बसं रंनि हंकाय सिरि सितिनो जों बबनो ब धर्मनो खलायना आबो हाके ईश्वरक सलामजा हंकाय सिनि धर्म हंकाय सिनि परम्परा सिनि महाराजा सिनि आज्ञा आइजरनि सिमिनो जों म हाके मानि फाइजाक सिनि जे लामा सिनि धर्म हंकाय म हुनिनाय हंकाय क्रिस्टियान रंनि हंकाय तंगो
Jisu Kristo Buddha rong hingkai tongo Buddhist aba haike hingkai jeta jaran naki phaya rong no bang ni tongo jeta tabu bonuk jagi tongo sini lai buma rong no kebang mano nuk jagi tongo sini lai buma rogo kebang ma sini agi raja si tamu khai kalang thangka tamu haike phunuk thangka kebang ma nuk jak tongo tabu ronde Udaipur sini raja Uday Maniko bot senamka seng tabu kayang nirmoholo nukui tongo abo bosini raja sung selamlang mane yang ungko wo hangkai nukui tongo unokuti arbo thangai tongo abo sini raja sini hangkai seng bahake sini mono seng kibi manai ba hangkai abo no sabuta ang jara obo haike borok je phaya tongnai rong no sia tai taku bukuk jong rong no mane seng sia seng abo ek somoyo sini obisapano nangkhana obisapni nangmani kholepano sing obo haiko orepore ingmangkhana kintu tabuk singno sijanai ta sing mankha sini kathar muporpa bono mutani bising tekhaino bini sakmango mutai biras manungoi bono soyung sapaika engka sini tai kesa songo o sapaijang mani o sapaijang mani je somo sini muporpa sini kathar muporpa bo sapaijang mani sini 7 April singo bo busango phaito 7 April aro soyung sajak tongo singo dormono khaikan kai sini mo haingnai sini jati hamkrai mana sini dopa thangnai hninai e ob jara sini dopa jara sini bukung bararong nang ko kesana mujungo jeti bo o lama bo himnani bagai anga sinno tini ni jora usal ka hamsal ni jora udin ka hamdin ni jora jotono no khulumai an ko khonoro kai jotono no hambai joy shubla sagade tini je o behla bari amchai je aro kaisa tini puja angmani abtang puja hinjak ini temo Shiv Mahadev ni puja Shiv Chaturdashi tini orok Klaibor dari ashram Komla Bagan Amsai yang kembali Modern Mongol ashram kayak orang tegesa kenao je neng o jagao tini Mahadev mukti kaisa neng tini oro dano rifakya eba hamjagai rifakya je borno puji tongtho eba nang bo mutai tui tongnai ba nang hai hine nang tini oro kaisa ashram wa asur rifakya mukti ngai nang o je tini ashram bo o jaga simda nang abo hekeri khana te kubun jaga rogo nang abo hekeri darika aboni sikang to kaisa sini bela bari bazaro kaisa soni mukti asurika tai bazar komiti ni yago mukti no ya phagi ke sini takuk dugan pati am dugan pati no tai amon sikang bo te koi din agi bo bela bari mato kaisa football thungka abayan teu khawa sung to mane tebo uti jaga tebo khai mana abayan tini oro je mukti di famani je Mahadev mukti famani borok no abo bobo hai nang nini imanggo manmane de imanggo sajak mane de na kiba nang nini khawo nang bobo hai ke wan sugu tinabo rifamani kok laikya imanggo to emne to nugya mane ani bukha kathar ungoi abo hai tebo bongno aro phai mani tebo kung jaga to tebo di mana abo hai subai ya aku mono di phekata chubo phekata Nggak kayak nanti mana kebama thayo mo hai ashram tongo eba mo hai ke puja khai jagai tomone o thairogo nang aba hairok thangai inarok nini khawo te wan suga apa itu ani bukha wan su tongo boro di mana ko tabo sasumaya ko tebo ani bukha wan su tongo te kaisa su di mana kung jaga abo hai wan su tongo nggak nini sini mo kai ani sumuka oru debona parangga Krishnobari nini ponche jengha behla ini narok je o puja o khai mani je bobo hai ma tongkha je narok puja khai tongmani bobo hai rok ma tongkha je busuk ni siming o puja khai jotong busuk bisi rok kakhna ene bisi ke ang masuk sajong ya se akra rong sungai mane ang jas dikhana hamani ke ro tahu baik 7 বছর চলি tongo ang dikhana hamani abon sigang le busu ti bor khele phika mu sungai ya tabo ang je dikhana hamani ke 7 বছর চলি tongo ngai je nung odi khana mani je nini nukhungo eba nini sago hamesa yerok mane kada kati na abo hairok bobo hairok mona chuni khamya samya na bang katina bangunyo jum tini odi khana hajago emne bo to di khana ma pore muta ani agi songjara tu ni ata muta mane success thayo je mutai no tui tongo je bisas piaba nung tini di khana phano mane nung jodi son bisas kring keto ungya bungma mo hela
hingga jadi seno kaisa kuno mutai nanti jauh hangkai bisa sema tongnai bo mana nini nukung tu nini sagung tu nini je kuno ta nukung ni bagi panu tu des ni bagi panu tu ta joto no unukti mana unuk diki thango ta na hingga nini mungkai ane mung ke kita jabar ma kami hingga kami ke behla bari agar tini ni je noni o je asram ni mung tamo angka eba bufrun si mu asam kelajakha eba tai o jaga o sabo puji uitong tabo o je asram Bilano media no ham bele no hambai I anjay ka onglo ba anjay Bilano Jondino asubika de bos mo yita asubika khas ke ro je bijeri khai dong nai ro bo saijung no ro I hadayo 저희가서 또 사정도 보지. 아버 뿐만 아니라 이거는 캘리포니아. 그리고 지금 뭐 남자 내랑나 좀 저기 뭐는 하나 내가 좀 아버 사이에 좀 약간 나나이 내 쪽에 가라고 사이. acha je acha apa kisa kok sunai olon nang abo sagar je oro je mutai puji tongnai bo puila je puji mane je 6 bosor kawi tong bufro je abro lukoro kono subaya e poreo bo bahike mutai mankha bo bahike oro hapungo bo mutai mane bo bahike puji kha boro imago sajakoi nogoro hai aro puji phedi ne bo sajaka o karono bo saituno abro kam kaise ya abro boro saituno dongino boro no gian shuega asoi seibo so puji kha e bore jung o kasara boro ke help kere korai ogai jung buru naro dikharo na harai jung be gobang khaya gane jung abro kai mono jung yasa kha yasa goi oro acho dike chonne no 11 go ega 11 hete jung achori oro 2011 go ega jung oro buru no na harai buru khoja khaika bos hoja khaiga tabo purai jung 4 bosor khaisaka buru no na harai এরপরে বলছে মনে খুশি হয়ে যাক এই 7 এপ্রিল ও জায়গা 7 এপ্রিল খাইকা বেহনাবাড়ি থাকাই তাও প্রতি বছরকে তোমার 3 বছর খাই নাই bisa থাকা তাও কামা খাই দো তোমার হাইকে বেবাংনা সিনি তখনই বাঙাই বেবাংনা গাহাম নাই जों পাবনা যতন সলিয়ে নাই তোমার সামনে গাঙ্গি দङ বেবাং জংলুক দङ Sehingga harap aspek ujung kena kaitung ujung luk mawai ujung mana bosor ujung suliwai ujung sabono tangan sini ujung tu anjay ni berorok ini yang mani sehingga ujung ini kaisa aro takut orang bukti kaisa bukai takai di kaisa Bejum tabawo no tini nasuri wo, nasuri ya kanai, bo pelaro tahu no pai beka. Jadi angkat suk sawin. Enggak, jaga hak tunggu je, mu hai kelai oje oro mas sondika jatam ni, je oro mongolo ni je oro asram, je oro je oneke boro public ropai puja kelai busri wo, gak apa hai roman sarok hai tanggai oman sarok pada poli. Beberapa poliwo ini masa kaitrang wa, kaya kan itu kaya kan lebih kaya, poli jago yang ini jono. Poliwo tadi no asta seberang zaman kah, dia baru bangka. Tabu wai besik bisi kau itu mana bortomane tahu waktu itu pada 10 juta itu. Bos kau itu kah, orang je asram masuk mana? Itu nggak cukup. Aku sih itu tahu saya itu. Nggak tabu norok je, asram ni komiti ni mu, kita tamu. Asal komiti mungkin itu dari itu baik. Kalau bagian anjay, orang mongol Chandra sok di Kazaka. Ini sini mungkin. Ani sini mungkin orang ni kalau bagian anjay ni orang ni
local president মানে ও কমিটিনি committee ni president saga di norong ni tini je o ashram bo thayo ongkhamo eba o ashram mungtamo o je motani mungtamo angkai norong mo hai khlai phimani gusuk bisini siming oro motai khlai jagi tong oro ashram samlagi tong abun ke saga di bulan kubo sini mo kai subrai mo thani bising te mo kaisa ajak kai komla bagan amsai behla bari lengti bari tini sal kui kethar din ni sal kai kaisa शिवरात्रि नि साल सुब्राया पर सुब्राय नि साल म o kethar salo tini mo hai kaisa kethar borok no takho tin takho kara behla bare amsai ni tinta urun bo chuno tini dugan no thaka ke sungo nongra ashram bo kaisa mutai asu binani a neta mutai asu binani saka gai mahadev no binani ga belek ka hampoksi mo hai mutai nga asu binan kaisa mundiro ba binani ba ini mutai ni bode je samane dan dok na dinan phano aw kaisa onek borok ni bukha kufur kethar mo hai nujak ma kelayo ge mo hai ken dilisini ma chondi mongla ashram bo tini kaisa subraya phasubraya ni kaya no bo asu dikha belai kaham bot gete tini ma hai ken chung tinam chaini kaisa kuno sini jeta guru ni sagri rok kaya konai hondo dongkai tini sibo proto tini san kethani dino chung bono hopung tang tini simi hopung jora dongna ni bagai chung tini ro modai as lailai tongo angkai emne o jaga o je oneke borok bo soklai payo eba tai boli role leader jak boli ro khai to ro rijak ya sudu books ni diyo busu manchi ro khai trang layo ge foli bayo onek koi borok no hajar ni phaya manchi mani hoi din thane basa bogoya thane bayo sumul bagana tini tap sajora musuk ago boy puju phajingo isro chini apa subrai rangoi chono koni kompulan sajora rumahkena tebo nai chokai kotor tuk khai kaham kai chini din thani sungoi dia ye thanai mana ne khaklai nini sini mongkai hani sini kai bunga suko kai sumi deborma kai tini mohai bes na hamani jagolan kai swarup dika share sita